Аԥсны сынтәа ақыҭанхамҩа арҿиара хықәкылатәи есышықәсатәи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭанхамҩа аминистрра анхацәеи афермерцәеи хәыда-ԥсада ирырҭоит ақыҭанхамҩа аарыхраҿы рхы иадырхәо амеханизациа маҷ. Урҭ аархәоит ареспубликатә биуџьет ахархәара ала. Убас 2023 шықәса рзы ақыҭанхамҩа арҿиаразы ареспубликатә биуџьет аҟнытә 100 миллион мааҭ азоурыжьуазар, 23 миллион мааҭ рыхә амеханизациа маҷ аархәоит ақыҭанхамҩатә аалыҵ аарыхраҿы рхы иадырхәарц азы. 23-тәи ашықәс азыҳәан иадгылоу апрограмма иадҳәаланы, амеханизациа аганахьала, абра нас уа алахәылацәа рацәаҩуп, 86-ҩык апроект аҟны иҟоуп амеханизациа ахәҭа. Убри инадҳәаланы иахьа абра ираҳҭоит амеханизациа ала ирзаныз амотоблокқәа. Амотоблокқәа изышьҭоу, нас, абарҭ ижәбо ацәаӷәара, аидара, аныҟәгара, нас иҵегь ахархәара ахьамоу рацәоуп. Ас зегьы еидкыланы иаҳзышьҭӡом азыҳәаны, абыржәы иҟоу аҭыԥан абра ҳахьгылоу, нас иаҳзаазго, аиқәшаҳаҭра ахьҳамоу склад ааны, абарҭ иааргаз иахьа изыҳәан иҟоу 12-ҩык абри алахәылацәа ҳрыԥхьан ираҳҭоит убра амеханизациа ааны ирзану асиа. Иҟоуп атрактор хәыҷқәа, амотоблокқәа, нас абарҭ атрактор иацрарҳәо ыҟоуп амаругақәа, убырҭгьы иахьоу апроектқәа ауп, аха урҭ макьана уажәы азыҳәан аҭыԥ аан иҳамаӡам, амҩа иқәуп. Уажәазы апрограмма иалахәыз 12-ҩык амотоблокқәа рыҭан. 83 шықәса схыҵуеит, ауҭраҭыха бзиа избоит, амандарина сымоуп 350 ашьапы. Абри даара аџьабаа аҭахуп, аус аҭахуп, напылагьы уи дахәаӡом, уажәы зегьы ыҟоуп, атехника ауп, абра обращение ҟасҵеит, аминистерство снеины, арзаҳал аҩны снеины, мап сцәырымкит, инеины сучасток, сусадба рбеит, абарҭ сзанырҵеит, иуоуит рҳәан, исырҭеит, анцәа иныҳәаат, сџьабаа дырмаҷит. Иҟанаҵои абџьар ацәаӷәоит, рыхлен иҟанаҵоит, априцеп аҭаны аидара алугоит, амандарина аҿалара даара иухәоит ибзианы. Ҳаԥхьаҟа иааргараны иҟоуп ас еиԥш амаругақәа 86. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп амотоблокқәа 54, атрактор маҷқәа 22. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.